La nuit s'en va, herbe est perlée de rosée. Matin blême frissonnant, aube naissante. Voyant à peine les manades au marais. Au sauvage palude, le soleil s'étend. La Camargue demeure encore vacillante. Les multitudes sauvagines chantonnent. Flamand, héron, iragondin, polâtre au marais. Les oiseaux s'envolent à l'aurore naissante. Ce n'est que beauté. Les 5 heures, tout est frais. Nous étions enfants dans des collines grises et bleues. Notre domaine était immense, effleurait le lavandin. Le ciel infini ouvrant pour nous cet admirable jardin. Nos fantaisies n'évoluaient que dans le merveilleux. L'enfance était éternelle. L'immortalité nous était due. Nous étions de juvéniles dieux créant passionnément pour que le monde à nos mesures s'ajuste totalement. Dans les effluves de teint à nos chevauchés éperdus. Rien n'était pour nous contraire à notre indépendance. La liberté guidait nos pas dans les carrés sauvages. Nous étions des héros fabuleux sous de légers nuages qui, s'effilochant au mistral, protégeaient notre enfance. Tout était harmonieux. Nous avions nos sources secrètes au flanc de la montagne. L'eau coulait abondante, désaltérant notre soif après nos excursions épatées. Émile Veyron prenait dans nos nasses discrètes. Nous explorions des grottes couvertes au grand soleil pour y cacher nos trésors et chercher l'ombre fraîche. Nos folles batailles nous déposaient sur l'herbe rêche. Où seuls sur une île déserte, nous tombions de sommeil. Tour à tour, D'Artagnan, Davy Crockett ou Gladiateur. Nos aventures avaient le goût des amandes et du miel. Ainsi, notre enfance passa tranquille sous le grand ciel. Car inséparables et valeureux, jamais nous n'avions peur. Il a neigé sur le Ventoux. Le géant prend son manteau d'hiver. Carpentras frissonne et saute, se resserre sur son plateau. Au coin du feu, Venasque est dans les remparts et bientôt, toutes les brebis de la Croix auront regagné leur bercail désert. Dame Durance roule des galets noirs sous un ciel de pierraille. Et le Calavon n'en peut plus d'être trop sec dans ses rives. À l'isle des truites se fixe au plus profond des eaux vives. De juvéniles pêcheurs s'en plaignant et les anciens les raillent. Autour du canal, les cannes commencent à sécher leurs feuilles. Dans son lit, ne subsisteront rapidement que quelques morts. Les enfants du voisinage feront entendre leur teinte à mort. Avant d'aller braves écoliers de leur cahier remplir les feuilles. Les mâts s'apaisissent dans la campagne passée, la fébrilité estivale. Puis les vendanges finies, les paysans, la vigne s'en iront tailler. Alors attendant les dernières calandes, la fin de l'automne s'étale. Couvert d'un ciel plombé, la campagne grisaille et frissonne. Sous la brune éparse et glacée des dernières feuilles, chute. Lorsqu'impudique et décharné, des arbres conduisent la lutte face à l'assaut de l'inexorable hiver où les trépas foissonnent. Le vent soufflant en bourrasque, brutal, éloigne les nuages bien au-delà de l'immensité cristalline d'un ciel vertigineux. Ne reste sur la terre stérile que les aiguilles d'un gel haineux. Quand au vif la chair durcie des hommes de funeste présage. Engourdi est le vol des noirs corneilles cherchant subsistance, en gueulant la mort avec leur gros bec dans les labos figés. Même l'eau moins vive paraît dans ses rives comme découragée, mais timide et résolue dans une touffe brune. Un brin vert s'élance.